Let me welcome my amazing Facebookers. Welcome to my page. My name is Omori Patience Zingbuwa, and I am your host. If it's your first time on my page, kindly please like, follow, like my page, share, comment, and you can support us with stars. So guys, please let me share this video and let it go viral. Today we're going to be saying the whole truth, and we're going to be making reply to some wannabe bloggers, wannabe presenters, the Ogungberagbeye presenters. We're going to be talking to many of them today. So slow and steady wins the race. I'm not scared of anybody. That's the truth. But sometimes when people are backing on social media, you let them back. I call it back. You let them back. You let them do whoa, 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 whoa. You let them back. So that's what I'm actually doing. I'm allowing them back to their satisfaction, so that when they are tired of backing, thank you so much, Zara. So when they're tired of backing, they can actually get into their house and do something good with themselves. So first, let's try to, please share this video, guys. Share this video, guys. It's so sad that a lot of people just take laws into their hands. And when they are doing it, let them do it. Let them do it. Let them do it. Me, I no get time to come dey doing yaga yaga on social media. No, I don't have that time. I'm too classy for shit. So, guys, first, let's start with the honest truth. So if it's your first time on my page, please follow me, like my page, share my post, comment, like, and you can support us with stars. Yes, my Facebook is not monetized now. Only the stars now be the gain wey I dey gain for this Facebook. You can support us with stars. We are eligible for stars. And if you're a YouTuber, please subscribe to my YouTube channel, share my post, comment, press the notification bell, and you can also support us with super chat on YouTube. So I'm streaming on three pages. Easy, how are you? I'm fine, Simi. I'm very, very fine. So guys, let's start with the whole truth, how this whole thing came about right now. And sometimes we wey be human beings, we suppose to fit dey control ourselves. Like me, I be, like my friend Sharon said, I'm a blogger. Sometimes e get some things wey I go like to blog about those celebrities, but because the kind of way wey dem be, I no dey fit blog. You know, dey see Gist Lover, no dey see Insta blog. If you Edoje video, if you blog them, I am with you. I'm with you. You see, Tunde no dey do some blogging. I am a certified blogger. I studied it. I learned it. But where I come from, you no fit blog them like that. If you blog them, you go carry enmity. You understand? My YouTube channel is Ewemade TV. You go carry enmity. So there are a lot of things I would like to blog, even about so many things wey I know in depth. But a lot of things dey wey I no fit bring come out because ihe for no way here. If you talk, here, easy, why you wait? See, why not? Easy. Why you no wait? Why I go wait till evening? I get a lot of things to do. I get a lot of things to do today. I fit come out later in the evening. Make I first pause this Asaba Wood drama. Okay, you dey watch movie before. So guys, let's not distract. I will not be distracted with comments. Michael, good morning. Thank you so much, Michael. Just an amazing being. They will not allow you do it. That is why I just decided to go to the entertainment side. Like, let me blog their music. I saw one where that woman of Four Nation. Now, she, I want to start this live video. I'm going to reply all of them in just one live video. You cannot really get time to come dey talk to them, reply them one by one. No, they're not rich. She said one thing. I came across one video where she said, "Auntie Monkeys, good morning." She said, "I not even know you before." Madam, you no need to know me. Madam of Four Nation, bingo. Bingo, you no need to know me. You know why you no need to know me? Because the man line industry, go mamure. Malu go yo, because you no go school. A lot of una dey watch movies, una no dey know who produce the movies, una no know who do am. I no be actress. I dey take your time, and I'm not an actress, so you don't need to know me. I know many Nollywood producers, Hollywood producers wey no dey act film, but I know them because at the end of every movie, I dey always dey read the caption. I no dey watch movie throway who produce am. I wan know if movie interest me. I dey wan know who produce am. I dey wan know who direct am. I dey wan know who do a lot of things. My fan, I forget to plug my fan. I dey wan know who do a lot of things for movie. So if I dey watch movie finish, I dey try, I go read everything wey dey the movie, like who produce am, who direct am, and who do all those things. Who do all those things. Pretty Price, good morning. Fit carry am go. Let me put chair for there so I no go dey make noise for the live video. So sorry guys, make una no vex. I forget to plug my fan because you know, na summer we dey so, so heat dey. So I dey always dey try to know who direct am because some movies dey, because me na upcoming director. So I dey always dey like to know what's behind the scenes. So na make Madam Bingo, Madam Four Nation, no know who I be. I no even know, but you no know who I be. But your own celebrity wey you dey come dey help dey do saga know me. That's to say you are not up to date. If your sagalicious, if your SOS know me, your SOS know me, you no know me. That's to say you no dey follow, you dey back page, you no dey fit dey read. So maybe because say you no dey read, so you no dey know people wey do movie. When I come into the industry, I came with money as a producer, like one of my, I don't want to mention anybody name, Wakebe Asaga Iyan. One of my pa for the industry go talk, go say, "We ma suffer industry na we mu go lele gbere. Ima mu go re." Manado ya away film. Yesterday, some of my colleagues wey dey Germany and Austria, they called me group call. They say, "Na me make people for that Edo industry, na me start better camera wey they dey use to dey shoot Benin movie." Ido, Igbo me ya do. 5D Mark III, Ido. A Mark IV Iwere 3K, 4K camera na be there. Maluigoyo, ose omana eme. So egboma we na we ma be need we be eme. Igo mula industry ma we film. I was never an actress. I no like am. Wetin make me, wetin draw me into the Edo movie, na be this. First, I had a friend that was a very big Nollywood director for Asaba. Now those one I even bring up them, Mercy Johnson. That time when Mercy dey come up, na my very good friend, na Igbo man. So him younger brother come dey Benin dey sell movies. They na producer. So we started doing English movie. If I dey watch Benin movie, I'm not trying to bring Edo movie down. I come dey see say we dey lack costumes, like clothes and all that. 'Cause I fit dey do this thing for this industry. Make I just go, because me already, I dey sell clothes. I get boutique for Benin. So I come say, I'm not just going to this thing. Now that my Igbo friend, na him drag me enter. Because actually when I costume one Nollywood movie, that is, what's the title of this film that time? Oh? I don forget, but with Uche Elendu and una no just worry. People wey dey, eh? Which side? No, not Two Side of a Coin. Ah, mommy, dey remember things. So, na my first movie wey I, it was, I'm in your mother's village. You know your mama village now. I don block that one, Ezeko, so that's it. So this time, not the time. This one, this time now to listen to the truth and everything. So that one we do with that Leo Mezie, that guy wey just wey die recently, that actor. I don forget the title of the film, but we did it with, thank you for the stars, 50 stars. Hey, Padomo, like this, sir. Domo, sir, like this, sir. I don forget the title of the film, but we did it with Uche Elendu. Then the second one was with Nonso Diobi and them Jim Mike and all that. So now that man actually dragged me to the movie industry. So me this one wey costume, you know, big bone. I come say I fit just do this thing for Benin movie. And I had a friend wey I dey always dey call my oga, Amowe Loveday, na very big producer for Edo movie. Now he actually dragged me enter. Say, "Ah, since you dey do this one for Nollywood film, why we do our Edo movie?" Now I say enter. I come dey produce. I come say for industry, girls dey always dey suffer pass boys. Na the truth. Na wetin drag me enter Edo movie industry na be that. I come look and say the female actors, they dey always dey suffer. Na even Nollywood everywhere they dey suffer. Okay, thank you. I don block am already because I no dey see the, I don block the, okay, I never block am. Mercy. Easy block. Okay. I first dey leave the mumu na madam, na their madam SOS, na she, you know say she get 101 fake account. She and her children dey get fake account. Even Stainless no even shame. She come dey, even only Morocco no even shame. She come dey play that kind audio say when Kabawa make fake account, yawa mo me, no wa tini where you were. That's to tell you the kind of person they are. Thank you, Pretty Price. I don already block that person. So na so I come Okay. They plenty o, they get many fake accounts o. Hey, I guys, they block you well now. Even if na my boyfriend, wetin come dey? Yeah, Okome. Na my boyfriend. Eh? Na my boyfriend. Na director. Na my boyfriend. Wetin dey there? I no be girl. Na girl I go dey date before. I be think say I be like una Gwengwerito wey dey do man and woman. And na boy. Na my boyfriend. So what's the big deal about it? There's no big deal about it. So my boyfriend. So kudos to my oga, Amowe Loveday. Na him drag me enter say, "Hey, no, no, well," because he was also a friend to that man, to that Igbo guy. We come dey do am for Benin. Him, my last one, wey film do. We started with, my first film was Iwinari Oba. Then I come do Eba Inoton. Then I come dey do different, different movie. I come dey costume. So I was a point of contact for so many people, like big directors for Nollywood go come. I remember one time when one big, I don't want to mention their name, Konya with Saga here. So before you know it, I come dey do the Benin movie. I bring, so I no wan act. I don't like being, you know say actors, they get wetin they dey face. Wey be say, although say our actors never dey face am. If I tell you say wetin they dey face, because when I saw Nonso Diobi, when he came to my house, the way crowd take crowd down, the way people take dey follow am, you see crowd wey crowd that day. Because that time those ones dey dey their peak. And I say me no wan live that kind life. I no wan live life of crowd. Say people come dey crowd me anywhere I dey waka go, I no feel free. So that is why I did not act. Even Gwengwerito told me at the time say, "Ah, where was Azigoye film? Where they act?" I don block Don King o. I don block am. Maybe na another Don King again. You know say one person fit open Facebook with different names. I don block am. No worry, even if I no block am, after this live video, I go block them. When I no just dey reply them, because they no worth una time. You get? They no worth una time. So no need to come dey distract me. So that's how I got, Priceless Purity, I see you. Yes, na me produce Iwinari Oba. Yes, na me. Na me produce am. Na me produce am. Somebody is asking me, na me do am. So, like that. So that is why somebody like, wetin be, Bingo, mother of four nation, she no go fit know me because she's not learned. Because a learned person, after watching the movie, you're supposed to know who produced that movie and who do this one for movie. Na so I dey do. If I watch movie for Netflix, I dey try to know who produced that movie, who did this one, even if na American film. I dey like to know because I'm a movie lover. So you can't know me because in my Mugola industry, though, you have to away film. So I'm the Ewemade TV. When I go Austria, when I go Germany, people say, "Hey, the Ewemade TV, you ain't going to Austria, Germany." Yeah, na ma be that me. The MT announce say, "Happy Sunday, pretty." Ewemade TV say, "Ah, no, ah, no, ah, no." Mama, that is the kind of life I love. I love doing great things behind the camera. That is who I am. I don't want you to know me, and I don't want anybody to know me. But the few people who know me, like me now, the great producers of Nollywood movies, I know them. You know why I know them? Because every movie wey I watch, I dey always dey look who do am. I dey always dey look. So that is why dem know me. If your SOS wey you dey come dey back for live video for, because where you go, where you go attention, many anywhere. Why is there so, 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 so lawa? Because me ti gbe me, ma like gbe me na gbe me. Yeke camera. Gbe me physically, gbe me with proof. Give me proof, give me evidence, give me receipt. Like the way me dey do am since. People dey follow me, people dey love me because I dey give them receipt. Wetin to nyame nu expect me ni alo you wa ni egwan. Wa to nyame, I will prove you wrong. That is what I did. I didn't do anything bad. Because Nigeria, I must swear. A madam was swear because we're not a slave. Eh? You guys are bingos under her. So your luwan why do I bow na kita? It's a shame. Abeg, if you no fit watch me, I no want advantage that matters. I never want block you. If you no fit watch me, get out, okay? So wa gbo. So wa ize gbo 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 gbo, wa ize nyange singlet gbo gbo gbo, wa lagwa ebo de wa me ro pa, wa me ro pa wa kian wu. Me do agu wa better I was because I'm higher than you guys. My level is more than you. I'm well schooled. Even your madam wey you dey work for, una madam wey una dey work for know very well. She know me very well than you guys. Wa guys dey gbo for Nevieke. The truth of all this matter is that we're trying to tell somebody, stop lying, face the fact. You are the problem of yourself. You guys don't love her. Well, if you love her, you're supposed to let her know that she's the problem of herself. She's a problem. Nobody's fighting her. Nobody's going against her. Nothing. E no concern me. Even the show wey dem come for 2019, me myself personally, na me promote that show. Go and ask people for UK. I know how many tickets I sell. If I get anything against them, wetin go make me come dey sell ticket? The show wey dem do for that 2019, wey dem come UK, even after all the audio leak, everything, I still dey help them sell, still dey promote their show. Me buy ticket, my friends no fit even enter that show. People, promoters for UK, they know, they know, they know. They even tell my friend recently say, ah, Izzy Yanima with 2019. Just I hear do I hear sere. Because that time I was in the UK. Me and my friends from Birmingham, from we pack all of us to go London. But we no see space enter inside hall. I can't ticket for now, mami hall la. I promoted that show personally, even with everything. 2019 still dey there. But man, I want to go one yesterday. Because you know say people for this Benin, yeah, wa rodukun, yeah, fig, yeah, rodukun, never nigi. But may I tell you one thing, if you like me, you be the best musician. If you no see who dey play your song, no level for you. This one na general advice to all artists now. You understand? This one no be to one particular. If you like me, you get the biggest voice, the nicest voice. If nobody dey help you promote your music or the singer, no level for you. People dey wey get good, very good voice. Very, very good voice than even them Wizkid, them Davido, them Tiwa. But am I here because they no get that crowd wey dey help them, dey push their music. One na SOS come out that day, dey talk say, na so he never one day see me dey promote his song. Na so this one, that one. My dear Madam Four Nation, for that Benin as a whole, ask all the artists. I have pushed all of them forward. Iyo boy agbewe. I create my own time. I create my own page just to promote them. Which one you don do, Madam Four Nation? Wetin I post? I even tell, even I go, okay, may I go back when they find the post? See mumu. May I go back? Even Jeye Barry knew. I even told him that my friends could not enter the hall because there was no space for them. You shall be say show them the proof. Go and ask them in UK, they will tell you. Go and ask somebody like Don Nice, he will tell you. Because that time he was working with them. I don't need to come and prove to you. The only thing that made us quarrel was that I read the ticket in there. They give ye ma pa yo ware ne a book hotel in London Kenya. Am I in space ya lawa? I no dey mind them, Joe. Am I in space ya because the hall was too small. I still came out, I cried. I will go and find it. When me wa mege, I will look for it. I will bring it out. Eya yereba. I will bring everything out because me, I get time. Now don't know me well well. It go take me time. If I think I don't wear bed, I feel just tell my workers say, let me go so so and so. Yeah, go and bring out. And just very easy. 2019. Go to my pages. You go to this page. You go to this page. I have admins working for me. They will bring everything out. Okay, somebody said it's true. Lulu said it's true. I remember your promote. It's true. I'm not here to brag about it, but you coming out online to say you never saw it was the point. And I gave you a proof that you saw it. I brought a receipt out in the morning. Okay, somebody else said, I see it that year. I brought the receipt out in the morning that you saw it. You even told me thank you. So that aside, if I'm not going on, if at the beginning me ask no carry on, what am I pushing? Why get any there now? I'm not going to hear about them today. I work by my say. No, I go reply them one by one. I want your reply of them in one video, and that will be the end. So in the case, sometimes you need to school people. I'm trying to school them. I'm trying to school them. I don block am, Pretty Price. Thank you. Sometimes you need to school people so that they will know. If at the beginning of your career nobody push you, nobody go dey hear of you today. Na make I dey always dey tell Gwen Gwen to say that woman, that woman wey e carry her come industry, no matter what, no suppose not gbeye say no be me come today tell am say me get oga. Thank you, Nosa Obami. God bless you. Me, I get oga itai. Omo no mu well adian. Uma es one wey film and no mu, no do yigo ya, on do blow. Well now, wa wo egi ku, wa wo egi ku because of ufi u seke nu, u seke nu sene. I bobo no pe no ma. Ori edo kai. Thank you, Vivian. See me, I no bring any proof. I bobo no pe no ma. You understand? I no dey show for camera, but I've always been behind the camera. If somebody like Oracle know me, somebody like our pa, all them, the well of them know me. That's to tell you that I've been in the industry, I've been there. Just I don't like acting. Me ma like na na segbe ya mad or ah. If you see wetin actors dey pass through, you no go like to act. Ara kin mi reki 100 naira. A actor as a wey 500, you know. A actor at like boutique or ya dupon. Upon maybe 500, 2000 or. Yeah, but hey, now this woman wey dey act film, mama, this cloth is 20,000. Ekwegu weve. And I love life of freedom. I love life of being myself. You don't know me. Wa ta lo, wa ti ebo mi yeke camera. Ebo ni ewo wo deji. Asanya lutulo, yo wa wo deji. Ane ebo ni o sunda, o mere ya sunda, you wa ya fe. O mere ya stay ya so duwa. Also, na me get ebo we live video me because ebo na tie. Most times, wa to asela don dey yo to wa we. And as I know, I think pick us will talk. I meant pick us will talk. So say, how careful we na talo. Uma ene maseke nu jede wa gege wa talo wa we mi. One eh na you know na. Debu wa gbeke ni wa kete bo social media, iwa ni bo awulo ne agbon ya yera agbon. Everybody is still moving on. Hey, mama, mama, welcome, Koje. Mama Constance, Constance, Koje. Okay, okay, a pass, Lucky Vinova said, I remember for London, you are a friend, your friend came to support the artist. Okay, thank you, sir. So that one not be my problem. That one, according to one of my commenter, she said, "No let these people stop you." They will not go stop me. My people, no just think of that one. I've been always supporting the Edo movie and music industry, and nobody can stop me from doing it because na wetin I like to do. If na like today, wa do gba gbe me say o, akwa rere de mo wa rere temu. Oni ma kan me. Na my life. Na my life. So many of you know, nothing that they do now. They will come go, they go our artist inbox. I just respect one of my artists. Now make me not even want expose the woman. Though they go our artists, they will go their inbox, go they write them, they tell them say, may they not they follow me play again. That be their latest. The artist say you see, they will still come tell me say, see wetin somebody write, they will still come send am to me. Una know una self where they go they write them. Una know una self. They will go they write my own fellow artist say, no, beware of Easy o, beware of Easy. Na laugh we dey laugh una. Here they send them go, if they gear, na they gear we. I say, yeah. But say we very pass through stress. But because of say they be celebrity, if you hear meeting la jando gwan. This one wey dey happen so na me tell many of them say why I gwan because ogu why I gwan lo we and gele gele why I sun we. Ogu ya gele gwan lo we. Ogu ya gwan lo we. Person come out say he wan come apologize to Aaron. He begin dey insult people. All these fights wey dey happen so, at a time in that industry, there was peace. There was a time when SOS be friend to Queen Mother. Una dey know, una dey know them. If I dey call Queen Mother, una know who I dey talk. I no want to mention their name. Was a friend to Queen Mother, was a friend to Oracle. They were all playing together. I go still go bring those pictures out. But I think Gwen Gwen too. I think Gwen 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 Gwen. That one now, he still there, he not like the place, scatter everything. He enter inside, begin to talk, they say, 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 they say. Today na everywhere be the way e be. But at the same time, no matter how e be, no matter what, because me, I vex say I hear my name for audio. I have a right to be angry. Na only Nigeria now see say person no fit talk im mind come out. Ah, Agwanlada wey jealousy no. Na only this our country, this our own cyberspace for Nigeria now for dey see am. Okay, mama says no about. So from there, okay, you see this woman now. She, oh God, I'm the reason I suppose come dey talk outside. I mean, you and your friend came to support. Yeah, Epa, you were there. You even assisted us too. Epa Domos, I like this one. That's Epa Lucky Binosa. Where's Cesar? I came. And I go still talk am for here. When I come, me and my friend came for Influence Akaba first show for London. Na JJ Barry na carry am come. JJ Barry no collect money from am for ticket. I go talk am. Me go agbo why you say the way. He happy away no away ni see I because he know me say I be entertainer. But madam, mama for nation. Mama for nation wey no know herself. Bingo. She no know me, but JJ Barry knew me as a promoter. As I come there, he let me enter without I no pay ticket. No be even only me, people wey I carry follow body, they no pay. As in, no, only one person, one of my friends, two of us. The other guy paid. So like that, continuously, I travel from Leeds. You know what it takes to travel from Leeds to London just to support your colleague. I love, but I tell una yesterday, na if I dey call Queen Mother, I suppose know who I dey talk to. You want to call me on my show, gracious Miss? You have a question? Abeg, hey, thank you for replying her. I don't want to be mentioning names. You carry am, carry am put for work. Okay, what if tomorrow now, all this one wey you carry put for head, dey talk, me and your madam no get problem. The problem wey I get with your madam be say, why you carry my name go give them, make dem disqualify me? Wetin I do, I wan know. No be crime to know wetin I do. I wan know wetin I do so that I go fit correct myself. Omo man, I know who. But how you correct egbe? Wa gege mo ni me muya muya social media wey ni disqualify me. Uwe ni egwan. He must to gwan here. I wan know wetin I do. She still need to tell me wetin I do her. When she take go carry that audio say, te easy, te classic Gloria, te nene mi nene mi ka ta mi ya ya destroy industry time. Gagbome mi ya ya destroy industry. I wan know wetin I do. YouTuber say I tired o. I wan know wetin I do so that I go fit correct myself. You understand? Because in that kind thing, I no know wetin I do. Wetin me, maybe I offend her. Na make her carry my name go give social media people make they disqualify me. But she go let me know wetin I do so that next time I no go do am so that they no go disqualify me. I no know wetin dey do agbo. Thank you for the stars. God go bless you o. Ah, 200 stars. Where say o, Gloria? Thank you so much. God go bless you. I think una don forget say they dey give me stars. Mama Constance, where say o, where say J? I really appreciate you. God go bless you, ma. I wan know because I no me. I remember say me and her no get any quarrel. We no get anything. The next thing wey I hear, my name dey audio say, Kame, we no kele, we no kele, we no tie any z, any classic Gloria, any nene mi nene mi, no come yang yang destroy industry now. I wan know wetin I do so that I go fit change. If to say if I offend her, na make her talk that thing. Make I also tell her sorry. Mema, me I go tell her sorry. Sorry, sorry no go kill me. You understand? Thank you. Thank you. Make I for know. Na offend me. Na come still dey beat me make I no talk. Wa only dey gunu ni egwa. Is it possible? Na only Nigerian, na only Benin people in internet space na for dey see that kind thing. Buhari eni mekpa we presenter ni adis gwagwa me. Igi ve hon ina ve no wa bia wu ti today. Ama hama me mi wu ni me tie sorry. Maybe I really offend her, na make her say make dem disgwagwa me. I wan know. So that I go say, ah, SOS o, sorry o, Egwi. Good morning, Joy, Jaden from YouTube. Iwe Egwi. Glory Gold, you no understand me. You no never see understand me. Wan know wetin me do. No be me start all this nonsense wey una dey talk so. I wan know wetin me I do wey make dem carry till today. If you ask Agbo wetin I do wey make am dey disgwagwa me, me wan ask Agbo. Ni me awu no tag him ogbere jire. Wetin I really do? I wan know wetin I do because I never really wan dey come and come dey insult anybody for social media. And na the only thing I dey do na to promote music and film. Promote music and film. I no go never block you now, Glory Gold. I'll fair leave you. So if you comment next time, I go do. So I wan know because you no fit just carry dey insult person for social media without no reason. That's to say that person has a mental issue. You understand? Because maybe I really offend that woman. When I say, "Oh, yeah, go keep me here, call." Me go with me here, call, because equip me deep freezer. You tell me, ah, easy, see wetin you do, oh. Then I'll come know wetin I go do. Ah, 500 stars. Thank you so much, Mercy. Mercy, you again. Ah, Mercy Madiyi. We say thank you so much. God will bless you. Josephine say good afternoon from Easy Concept. Thank you. Easy Concept, I no dey even dey give me stars for this time. Wetin I do now? Eh? You understand? Because I fit don do something to her wey bad, wey she keep for her mind. She suppose let am out so as she sef go free, me sef go free. I go know wetin I do. Say me I pin my number, oko me, okwe number. No dey tell me who to saga, Uyi, Sapolo. I no get time for all those ones wey una dey do. You dey mention their name, whatever, whatever. Na dem know if Agbo do, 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 e go enter inside. Or if they talo, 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 oyan oru hian din. No, no, progressive, progressive here. Me even get, I even get, even inside that audio wey they even bring come out, even the same person they even dey insult Agbo. I not, my speaker not dey near me. I for play am for una. She dey insult, she know all of them. Na be the good thing wey I dey happy for. She know all of them. She know say they be tools wey they dey use. She know say they be nobody. She know say they be nobody. That be one good thing wey I like. She herself, even say that they, all of them dey fight for her. She herself know say they be useless people. She know. She know say iya ema gbon. She know. She know say iya ema na sikegbe. She know. Faith say 2019 till now. See, person carry your name go juju man house. E get wetin you do and I make am carry your name go juju house. Even if forgiveness go come, you let the person know say see wetin you do, so that the person no go do am next time. Ona nene mi no ruwe nene mi. My buy Europe, ono, Europe, ono we mi 2010. And then the case ya bu were ya tage don te. Ema ni ruwe school we city mena. Ema ni ya do mu ari we school. Eni ya, ena e since 2015. Aya do mu ya ba we ye na. We bu wa, ana mi ege e don te. Eni ya we since 2019. Ema no ruwe school we city mena is more than 50. It's more than 50. Iyan, eni ya we 2015, gbina ni agbina 2015, ado mu iyan ba re na. When I go work, when I am we school. Iyan we school ba me, ni ya we 2015. So, me tell me 2019, we 2019 till now. Em na gbon wa yi, so ba na gi am when we are wo do no ge, u do hon later do we. U must to know. You must ask. You must ask so that you go fit correct yourself, because me no dey like to make mistake two times. O wan give me because me you nana miege amwe ni me pa we, ado afi ayan, ado afi ayan, yan ohun, ado a we ne o disgwagwa yan me ni u. Imeri mo ato gwan. And I'm not supposed to live my life like that. I'm supposed to talk, live my life freely. You will first get out first. You understand? Make I first remove you from here. Make you first get out. So that you go dey watch us from outside. You see all this matter wey dey go for ground, so wey dey fly up and down. Na just simple thing, na simple thing na go just solve am. We no go even dey, wey just simple things. Somebody writes me. Okay, sis, I hear you. I know say you no dey fit comment. I know say you dey watch me. Where the insult dey now? Real mom laughter, I greet you 20 years ago matter can take. Thank you. That be the problem with Nigerians, because now, but e no good to avoid your own fellow person. You see, na that place, na that place so na im be the bad thing. Okay, why we come dey the same industry, we come dey avoid ourselves? We no fit avoid ourselves because I fit decide, I fit get movie now wey I know say na SOS na go fit play am well. I go fit call am say come do am, but because say she get that thing for mind wey she never fit still tell us till today, she no go fit do am. So she need to come tell us wetin we do wey make her go to that extent. And all those one wey dey talk say iya we ebole, na lie o. Nobody dey do ebole o. Me no dey do o. I no fit carry my fellow person go ebole. Mema yo wo bo de. Wa no boya no redo ne ya di ya beg face me. Mema ema ni yo wo bo iya ema down o. Matter. But wa jo wo bo. Thank you, Angela. Wa jo wo bo u to bo u try no ya dole gbe weji. Enu ya ri ama we wa. No matter wetin person dey do you, try your best to always ask. Me dey, people dey offend me, but imu eye call. Wa offend me, wa will call you, we see wetin you do. Why you do this thing? Why you do that thing? Because I wan make it comot for my mind. Still tired for, you understand? You no kpa ye come re. Because me bu no re come. O me mi o ne me na tu o ma kwa ne me. Iso wa na dey phone na tie. Ina tie. I'll first delete your comment first. If you comment again, I'll block you. Ina tie na we ya we, ina we wa mi we party, wa tu o we. Uma ze yo me ya u egbe, o wa ni egbe na wo e. Ona do hama me sorry. Thank you for the 99 stars, Miss Sugar. Thank you so much. Ona hama me sorry, mana continue aku. Ere fo business life e aje. O wana do tell me ma we. Uma na do bo me number me, u gwa lo we nu ha ya reach me. Ire Facebook, my was making me Facebook le ni. U gbengu me, see wetin I hear o. E dey explain inside the member wey we ero ya sunu, we be careful with o wana no do hama we na. O wana mo me we bu me ade. I love you too, Miss Sugar. Thank you so much. You understand? Sometimes the people wey you dey call your own, and then they actually dey give you problem. Thank you so much, Mama. Nothing dey the mind. What can I, okay, now see wetin cause this problem now. Wey this all this thing wey dey happen so, na best thing I fit come out to come insult herself. Why we see women? I see one presenter yesterday, that one wey dey call, wetin be her name o? Izzy Uwemegbe, Izzy, and she no know wetin dey, wetin I take happen o. My, o say no. Una mere, and ati ebo gbinya, ebo ni ogele gbinya. Because women we no soon o. Izzy Uwemegbe, Izzy Uwemegbe, iro go me jejeje, total yo go me jejeje. Omo we hear apology. Hello, boy. Wetin that person write wey principal say make I read? Pretty Price, na wa for you o. How you go say make I read that kind thing? Wetin I wan read am for? So I wan come dey answer say my family get person wey, abeg you. Ere Jiro children, they know how their papa take die. So that one na allegation, and when the time come, we go answer. And somebody send me stars. I don reach 1,000 something stars. How I take reach 1,000? Why let me ask you 1,000? Okay, somebody send me 500, come send me 100. Thank you so much for the stars, guys. Me my own me I go and kind matter because I report anywhere wey dey for Europe, you go answer. If you go Nigeria, you go still answer. Na allegation, na murder case. So that was what I was trying to say for that audio wey Olemoko dey play, wey she no even know the meaning of murder. I dey talk, I always, I want we share, I want share compare to the case. Imata mi je me dey audio ni murder na ya gbọmọ wa ka e murder, MURDER, DER e ka e. Because agbona we Queen Mother gbe e no molest. All e gbe. So ina we murder case e mi na ya ku. May I leave the person first? I go block am later. I go first report in Facebook. Eri ya wiyan. He dey block him so no gbe me straight. Ya report him with Facebook, Facebook can restrict him for some days. Then he can be Facebook wey fake account no. Now no say Facebook now you dey fit report fake account. Italy wey fake account on Facebook you are verified. Ogele how you get strike account ni. So na that one I talk say MURDER because yen go re mo na ogene. Yen ya fere mo ya fere gene. E ka e audio ni. Now murder is a very big case. It's not something you joke with. You understand? Eri ka e. Ye ma ye we iji ye a joke with iji ye, mother, aje school gi man a joke. School gi man a joke, but I have parents in the book, I didn't why ye school. Try to train your children properly. You can't accuse somebody of killing someone, then you feel you can go free. Okonle president, you can't go free. How am I supposed to pronounce it? Murder, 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 murder. Everyone who Google, how would they understand? It was a murder case or it was a murder case. In English language, those two, there are some things that look similar. Similar in pronunciation. Depends on how you use it. I'm a very good English student. I was one of the best English students in my school. You understand? Depends on how you use it. I didn't say my mother was doing. I said murder is a very big case. So she was supposed to understand that I was talking about something. I'm not talking about my mother. My mama. So that is the truth, the genesis. Okay, this one wey happen so for ground now. This one, I know wetin make her dey pained. She's actually pained because her show was cancelled in my city. But na because wetin she dey do for social media, na make they cancel the show, not because of even me. Although say they dey see am say she dey insult my enemy. They dey see how she dey bully my enemy. And people love me here, so they no want see her. She dey know herself say na me na person wey people dey love. So, just say that 5 days ago, now she still come out, so not be even me. She say, but many presenters, they like to dey talk lie. Now she come out, come dey insult my enemy and Classic Gloria enemy. Now we take the plan, now we take reach where we dey so. She came out, she said something that made people angry. She said, "Only no, you can survive." Madam Bingo, always be truthful because you have children. Anything you do to people, it will come to your children. Your madam, Madam Bingo, Madam Foundation, your madam, na him talk am, na him she start this whole nonsense wey dey ground so. She came on live video. I mean, or provoke Manny Boone, or provoke Kate ODL, or provoke so many presenters. Only way men or you can survive. Owera agbon, akwa, I think I'm where we may cancel akwe, Madam Foundation. Emi ame, na gboroji. Even when Madam SOS ni wegbe, where di me gbe. Yes, Pretty Price. So, Ori Ladian Temeni, people got angry. Or Sioko na Jena. You can't just come out. You know, go and mo. Omi yena, ana, omi yena wa yore wa kwe we. E bona kama, organs, e na beg e bo da o, e o. I never go hospital, go see how people dey suffer. When all them, when no go and we popopo. Try no worry check up because you are not, your body is not good. That is foundation. Uye popopo. Uye popopo, all your body, uye popopo. Try go and check. One of your kidney might not be working properly. Also, na popopo. You don't know. Also, I mean, and so our marriage transplant direct because the problem in raw we gbenesi or my. Thank you so much, Abies. Omae. That word wey she talk, if una no know the genesis of this problem, na SOS na start the problem. Ima go egwan kenokere show. The only thing wey be say I feel say I do be say I dey support Olakoko for justice for Blessing. I have a right to fight for somebody. Like you dey fight for your madam, me get right to fight for Blessing. No be she go tell me say my no. So she dey look Olakoko video, she dey see my comment, she dey see say I dey call Olakoko, she dey see say I dey share Olakoko video. So she was pained, but she forget say she dey share Mama Lola video wey she dey call herself Mama Joy. She dey share Mama Lola video. She dey share people wey dey insult my enemy video. So, but I no come complain. I no complain because na her right. She get right to her Facebook. Anybody wey she like, make she share. A Facebook already no ma come. But make she no come make my own her priority. No, she no suppose to watch my own. I get right to my Facebook. So now those things na provoke her. She come come out for live video, come dey insult my enemy, dey insult class. The live video is still there. Okay, ta one in a minute wey ya survive. Na im vex, na im vex Kate. Na im vex a lot of people. Me no minukun wey ya survive. But ye meme na ye to be the minukun wey, but me ma talking here there because me na ya gioma. Thank you, joyful. Hey, joyful person don come again. Oh, good morning, sis. Thank you so much for the 500 stars. So, oh, yeah, man, bu ya mo. That word wey she talk. Oni no minukun wey ya survive. Oni no re talking, a popular musician of the year. How can you, a superstar, money you know do ataladian? Thank you for the 50 stars. God go bless you. Smile, boo. Mwah, mwah, mwah. Thank you so much, boo. Moladian, ima kpuru no sugbo, ima seke no je, ima go egwan because he ain't already talk. Ima dey go anything or at all, because now we do target ti jealous. So I stayed clear from her. I never did anything. Ko ene no pe no re ni ati oni no we no ga former social media president. Nye wa ya fe gugwana. I'm talking to all of you because ne boy do gbu wa wa kwe. Ah, joyful person, were o, another 500 stars. God go bless you. Aloba Adebawe, thank you so much for the love. God go bless you. Ne boy do agbu wa wa kwe. Mo ka seke no je. Keke ni ati ene ne African Italian ne ne mi, abi wetin be her name? Where that girl wey dey Italy for inside. Na my do asaga egbi my work ma je. Wa da me matter wa ke aladian. That is why my blog is one of the best blog we do now because imwe mo oge. Ene matter emu. Yon ladian social media do a kele bo nya egbe omo no ma bi e wo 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 ni no minukun we. We ita ni no minukun we ni na we ima gi o. We ma gi me already. You already laughed at me already, gi minukun we. Na do ne ye do na we to minukun we survive. Is it a crime? It's not a crime to minukun we ya survive. Iya emi no ume na emi no ume. I will take care of myself. Ima na emi no ume, ba ni owo sise. Thank you, joyful Osalobua. Thank you so much. I've been so supportive. Oh, God go bless you, joyful person. Aloba Adebawe. One thing I will never do on this social media is to lie, because you know why? Okay, na the time of the gboma later the future. Okay, na the time it must fall back to you. That is why it's always good to judge, to talk with the truth, and the truth will always set you free. Ubere, na no dey try to remember anything wey I talk, because I know say everything wey I dey talk na truth. But if na lie just now, na for don catch me since, na wait, I no dey. Why we dey talk na? You were angry with her because she don't need to be angry. She didn't know. But as a presenter, you suppose look everywhere first before you go come out, come dey talk. Uwa gege mwe mi yunu we wa agwa, mwe mi ni yasun we. Madam uwa, madam uwa SOS, your kala dian. Mokhala, Jema Seke no ye. The only thing I knew that I was doing that she was angry with, because maybe because I was supporting Olakoko, which I have a right to support anybody I want to support on social media. You don't tell me who to support and who not to support. You don't tell me that. Ibero okoni wa me, abano wa station, akie breza, iwi gbinane. I must fight for her. Mo be mo lajan, Olakoko mo lajan. I supported Olakoko and I'm going to support Olakoko till the end of the case. Either we win or we lose, it doesn't matter, provided we fight for justice. It's not a crime. Before you knew it, una SOS madam, e begin come out, begin dey talk, begin dey superstar. You dey tall, you dey tall. You people don't love her o. All of una wey dey fight for, all of you are her enemy. You all are enemy. You people dislike her to the bone. Because if you love her, you will tell her the truth that this is not the right way to go. You dey on tour, you no even, your voice no even crack. You dey come social media, come dey do live video, dey talk say that one no minukun wey ni wetin come cause that one wey dey talk, because say you don confirm say they don cancel your show for my city, or you don confirm, you dey see me say I dey comment for Olakoko post. Na the same comment so na im make her dey drag Sharon. She say Sharon dey comment for my post. So that's to say she dey sit down dey follow us dey watch this post with fake account. She dey sit down dey watch us with fake account. Miyeyi Ladiani, wetin me I expect from even Agbo, Agbo go reach Bingo, Bingo wey mother of all nation. Wetin I expect from them? I dey say, ah, my lady, that we go dey talk. Hey, that way live video. I try know how build a voice well. Person wey dey talk suppose dey sit down. Na im management na im dey talk come out. How many times just you say Tiwa dey talk, dey do live video? Iyewu, because they need to calm themselves, they need to relax, they need to refresh. Yeah, have anything here, tell them, they tell their management to say it out. The same thing. If you see 24 Bit dey concert, na only one dey always dey come out do live video. Una never see say any of them dey come out with their own live video, they do live video. No, na that management na dey come out dey talk say, ah, we dey come Manchester tomorrow, we dey go Birmingham tomorrow. Na so e dey be. But una own SOS, na she go come out, come dey sit down, go sit down, oh, musician sit down. I never see musician wey for Benin, na only she na don break record say she dey come saga people on social media. And all of you are not telling her the truth that it's not the right way. Na only Sharon na dey tell her the truth. And I'm going to play Sharon's audio. Oh, where my speaker? Help me with speaker. My speaker dey, like say e dey kitchen. I wan play that Sharon audio. Na only Sharon na tell herself say go and rebrand yourself. Go and work on yourself because you don't need it. For the whole of Edo State, na only she na be the person wey dey come out for live video come dey do saga for all musicians. I never see musician wey dey do saga for Benin before. Na only she. And none of them is telling her the truth that this is not the right way. She get people wey dey fight for her. No other musician get anybody wey dey fight for them. No other musician. Many hero wey Orako Sena. Unema wey beg a presenter wey beg Odo Agbina no Orako apart from Enoge wey be a godson wey take her as godfather. No other person don come out. No artist don come out come dey say, Waguro me, Waguro me AK. No, nobody don come out because Overe Enege. But ye machines, ye tools. Jealousy ogbu. Ye tools. No young winner. You hear am yesterday for Enoge audio for night say, we young, if I Victor Gumegwan, what a woman that's one alada no to imagine. A whole celebrity. They tweet you, they tell people wey you know say they feel record you. You na Mrs. Recorder also, na dey record you. Me, I no get recorder for my phone. Oh. Anybody wey dey call me, I never want to record anybody because I no even get time. Me, I record them. Ah, Mary, how you talk that kind thing? How you say you can never advise her? No, it's not good. She be human being like us. When meje, every day now they talk and say, even if I dey here, so if I see say something dey happen to her, I fit still help her. No be say I go help her, but that one no be say I go follow her talk. You understand? But that one say we come from the same place, we come from the same Benin. Mo, if I, you late to mo help each other. E no good. You dey tall, you come out, you come begin dey insult me. Wetin I do you wey you come? Okay, me I dey wear this time, you no dey swallow me, SOS. Me I wear this time, you no swallow me. Yahoo. Because you support Ola Koko, because you Ola Tuaro Yene, or because I cancel a show where we sitting more, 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 ha, ha, more, no. Enuwa uno, you are Enuwa Wajinya cancel the show. Unyime Wajinya cancel the show. Emo cancel the show. Yeah, we cancel, we come out, mo cancel every day. Say, what do you expect from an unfortunate celebrity? Yeah, that's true, Mama. You are very correct. You understand? Ai ho be ni be na be agbo wa gbo Kennedy Adesi be ni wa gbo social media be ni wa gbo be na ge kita ni yakin. Iya ba be bingo be foundation agbo bingo foundation ile de ya fe wa gbo. Ai ho ge eni ke la dan ya do saga yen. Ni re ne ge. Ama me ge ya re ni fo, ama me ge ya ri si ewu ri e goat meat ado me ge no ha ya alelu wa ta lo social media. Wa igbo phone at the end. Wa ha ye we mi aye le tinya ge a wa ye mi ya le doba aye le dobale ni ya ge baba, I greet you. It's not nice. Let's always remain truthful. See wetin, okay, now she, okay, she come dey saga Sharon, come dey talk say, "Hey, Sharon hire Wolokun." E don bring her because of say she see Sharon comment for my post. So is it that me no get right? My own friends no get right to comment for my post, my live video again. I don't know wetin this woman want from us o. So my friend comment for my live video, you come begin dey saga her. Me ma understand you. So we wa tie comment agbon ya, you are so concerned. You are so concerned that you have time. How can you, a musician, a old musician, you say you be ne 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 saba Beyonce wind me down. See what happens, you wind me down. You just get time to sit down for person live video. Who wa age, who wa tie comment. Ah, when I say yesterday for one blog, say, "Hey Sharon, una be a comment. You got a very rubbish comment." No, I shame. I swear to God, ekwe ga amume. Una the money you no have a live video. Una ha me ma ge u beg a comment, say Sharon. Una ha me ma, ah man. You might to young beg, but what do beg una me uma beg eh. Oh, SOS, they try the lock up. I lock up. Una me uma beg eh. You are too, what fall in the hand sha. Una me tie unu. Una me tell we, Sharon, ina beg a comment we, una comment because a comment. So Sharon na my friend, na my sister. So yeah, the way live video, one dey give her a comment. So why you go, why you come again that comment? Una me mwe junu. Una me attack. Ah, even in our that local breed no hin. Or why you cannot, you can never advance. I was thinking by now, I advance better stage in Nigeria. Ma ye be advance. Una so atalo, una do be, o want to respect we. O want to respect wa we, a boyfriend we. Una do ya, una do ya, una do ya, una do mi wa fo sekele. Eri agi u save life. Eri agi u save. That respect just died. Sharon is the last person that will talk. Inu mi, e Facebook or she hardly do live video. Apart from maybe my bag, I also, if I not know, you know, if they do live video without Easy, if I know many. If I know many, you know, if they, I to very met you, but I don't want like no, I don't want like insult. Because only live video insult bungbe bo, ọmọ náà fẹ́ kó kẹ́kẹ́ gbẹ́ náà, ọmọ náà fẹ́ kó yóò wẹ̀ yóò tọ́ híà ẹ̀ nà. But she dey feel free for my own because she dey know say me, I be woman of truth. Nya ya fẹ́ hẹ́n ni. They know me very well than all of you. Too primitive o. Na wa san saga wa bẹ̀rẹ̀ náà bàtà gé, èrè ha mi ẹ wò hàn wò lókun ọmọ náà gẹ́ bọ̀, kẹ́kẹ́ wọn náà wẹ̀ bo, ìyẹn pa, wàá dò mú ẹ bọ́ rí a. Ema rọ ni wa get body, they are so pure. Ya kwe pure se Christians no we Christians ni afi. Then ema rọ ni we bo. E bo we bo. Ya pa. Ya pa. Wa ga mu ebo ria. Wona do amu ebo social media. Iwa re be ebo gwe. Iwa re ebo be gwe. Ebo, ebo, egege gboma no, egege gboma no ma. In fact, this your comment long go. Oh, barking. Salty. That na the side they insult. That one get their time. Only know what. When I go na wari any kwa they come na pa wari any. Any like Facebook yi. Mana we come here gege mi osu. Mi like Facebook. So yeah, beg we. Even Lady Boss, Queen Mother, e like Facebook. Awa la awa we no ufo no pa. Ye no sunu wo. But we don't have marry, no yet in that point, wetin dey happen, because when she has learned to live her life so quietly. Mena we senior we ladian we because mena pa ladian, iye ladian, iye nege. They no get that time. They no get that time. Our post for no wa we pa. Our post for no we pa. Maybe ma we tie ya we tie we since we na so e happen. Say me I give SOS more sense. Na so e take happen, na so e take happen, we don't know. Or say yeah, me ni awu. Let me come. You know you dey pain me. They no dey see am. Now we dey use our mouth, dey tell them say, "Hey, see, oh, see, see." And we, "Hey, don't cry, don't cry." Me yi egi ya. I no dey look oh. I just, if I just, maybe if I just dey pass through the first one or two lines, she just talk. Now they carry for hand. Or see, me married here. Me not even know say Bingo dey talk to me oh. Now when Baba Infinity Saga tag me, now I take know say she dey even dey talk to me. Mama, you know I go go because he get. Because one wa okwo ba wa aro wa talo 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 wa le lagun ya gbina. We yin yen ma. One person fighting with everybody, you know say that person not good. So I dey know the kind people wey dey be. So that make me not dey worry myself about them. Igiyan. That one with 7,000 euro. That one na mumu. That woman, that girl for Belgium. Now she pay even go buy table sit down for there for that party. They want 7,000 dollar euro. He have a when he have a guan, but he have a woman we ataladian. I don't know whether many of una don hear when Sharon call, when she call Enoge for live video. Una, many of una hear the, abi una wan make I play am for una, for those of una wey no hear. Yes, you know very well. This one say Gwengwento, Gwengwento is the cause of all the problem. All the problem, you enter class for easy concept. You enter class, Ania Wisdom. You enter class. For those of una wey no know, say Sharon actually called on, Sharon called on my live video, and the next day she called on Enoge's live video. So I would like to play that audio for una because she also tell me yesterday say I need to play am for my platform. Make people also hear wetin she talk. She, for this side, she can't really explain very well. Salogua, Enoge wa mo. I mean, never even enter Enoge. I never even enter Enoge live video since. I never enter Enoge. I just dey see all in post. So I go actually play that part of where Salogua. Wanna, yeah, na say Salogua. Ele na we live video gbe. Okay, be like say na this particular one. Okay, you never hear am. Okay, I go. I wan play am. Because she told me yesterday, she said, "May I play am for una for my platform? Make una also listen to our own side of the story." Huh? Yes. That's down the road. I tell you now. Lagos. Na she be the cause na, and the sister dey help am dey fight. I want you to explain it to us so that mine understand. The thing I get borrow we go. Call camera ni have your okay ya okay. Esther ki destiny o. I want you to say the way it is. F and by F and raw. And at the end, she no dey follow am dey fight o. If she don cause the problem finish, she come go hide. Only SOS go come dey carry the load dey for head dey go. Awo wo bi ye me. Egbe. Okay. Yes. Are they hearing me? Yes, yes. Yeah, wow. Yeah, wow. First of all, eh? Yes, yes. Omaka make sense, sir. Okay. Destiny of America. Okay, Destiny Okanweka. Yes. It was Destiny I called. You know how my way bros, I don't know wow. Or what problem you on your day. Ina bile ya mi on. Dari. I saw Edward. When we were over, or still came wa. Okay. So even say period in you what the master say really on. Okay. The master say you know na hama me with the my sasa manakwa. I even told them, not because we any in a mule like so many people have passed through that kind of things. Relax now. Yes. So many people. Why the church hama where yeah na mami what our worry we need me blah blah blah. I don't know now. So it's a normal thing where you now have to choose from Obonu Alamo. Of course. Ile different Obodne. And I have even done it before, like, if I'm not mistaken, like 7 years ago. Okay. Can't wear me. By the air force, the air force, the air force, when I wait, I must wear. Can't wear it 7 years ago. Okay. So, only 2018, because I believe it now, 2018, yes. When 2018, now it's already Destiny. You know how many where I don't know, you know, when they can say, oh, it's any day 200,000 in a bag. Okay. Or we were here to explain the manner where when we ya when the pap we bo ni ya bo blah blah blah. Now we wa ya wa when we estimate ka we but doctor we na. Ona we a problem bi rona wa di opi me o. O di opi me ne ina ariwa. Me nge after like even the next day no. Me nge esta tie me so. Me na we to ri me. Esta tie me ah ni wa do mi ye. Ye no esta me ma te we ye no. Me yo we lo wa na we esta. She she she. E o me ya we a friend ma come. So before you know it, when I save any, me save any, although they were total. Or swan tell a story. When ima wa Destiny, imego, we no blah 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 blah. Say ya, eri yon ze what they be to big up na, nothing for him. Na where, or say maybe ya mene you boy agbam, you boy agbam like na ga down o. Eri de mi, ebe a ni ebe mi dusty. Eri we e ma be do ni e believe we e ga popiyan. Yeah. So, o itale ya ko ne abi ya fe no ta lo. Ni e worry no sunu ya ge di e to bi ye. Share this video. Yes. You understand? Are they hearing me? Yes, yeah, me do ta. La wa share video na wa la o. Wa wa share video na da. E wo ga ye wo ru mi aya we gbe. Sharo pa mo gwana. La ya wo ye me. So, na pa na ari wa. He say we and then on the Jeff for movement. Ahian. He say we motor ni we avo sunu water ina do ka mo ni na do na na ma ni we ge nota we e pa e ni ne mi pass glory we ni aha e o ya fi di na ba i ke ya gbe banania. Jeff na do gie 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 we Sharon. E boy ni na ta ma me mi o pa. Always, if I tell you say, if I tell me you not go that time, you not hear. You say na your friend. Yeah, hama we me go say ya na we me. Then you know we no I think we go to say the care because then I na mu emwi eva ye otọ, na we khian wẹ film, and I wa wọ ni ba ẹre, I ke kpa e period ni. Agent na wẹ, dede ọnọ ni wa wẹ film nọ rọ, since film nọ rọ, e yo ni. Ya te wa vbe borrow igho ba igho mwẹ nọ gue mwẹ o. I ma wẹ, emwa eso rrọọ vbe agbọn na, my dear people, if you guys are watching me, please, may I use English talk this one? There are some people that does not want it for you to go and meet, say, "Abeg, you fit see this thing borrow." If you get problem, let that problem die with you. It's better you die with honor than you meet people like this miserable Destiny and Esther. Okay, but now see, now if they say they come to give me that money now, every now and then, live video now, area to the Ladiania where, man, you can see how people be for this life. Yes. Ite wa vbe a ghi yan gidi o, but ẹdẹrẹ ọni, ẹ respect Destiny wa fo obọ mwẹ. Yes. You understand me, man? Yeah. I na do fun ati Destiny o, I tie, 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 I miẹn Destiny vbe phone, my brother. I na tie, tie, tie. Kore. E Jeff gẹmẹ, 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 ọ wẹ wa bẹ. Bẹ bi giẹ. Ẹ mẹ do ya ghẹ na wẹ, ẹ na wa choose ọkpa ni, na wẹ na wẹ ni wa wẹ fi. Ẹ na do tie ta. I ghi Destiny ghi mu phone 11 phone ba me 200,000, wẹ fake. Ẹ na tie ta nọ rọ, wẹ de gbe na wẹ, ah, mama see o. Abeg me call bro say I don get money, I no need am again, make no worry. I bin dey call am, e no dey pick phone. Or na we problem e rọ. Ah, you really, you still do am? Ine me, no wa sunu, problem e rọ. I go am na later, e ma na ye we. E di ma wa be ya we be the matter. Di ye we o, di ma we o. Iya ma eni ha o. Ni a do ana me ki na be Facebook. Iran ma rẹn nian because iran rre evba, they didn't know. Salubua. You dey understand me, my brother? I dey understand you. Etegbe wa wo me na. So now, I Wa ya tell us today. Wa da me o ye me muja. Wa muja ne, muja no ye me, Sharola. Wa ya tell because Edo we Ẹmwẹ gha khẹ mwẹ ya zire. This life, u ke suẹn a ta kọ wan, try. Iye ghẹ, wọ wan mọ wa ya mu ẹbọ nọ to gbian, ighẹ ima. But try to find out, because ẹmwẹ gha khẹ mwẹ ya zire. Wa share video na nọ go viral. Nu wa miẹn na wẹ. A miẹn emwa ne khuakhua ẹbọ, wa nọ ghi mẹ na wa khuakhua ẹbọ nẹ. Then imẹ na vbe rre ẹvbo ebo, I miẹn akhuakhua ẹbọ nẹ. So, bad thing. Ọ ma wẹ ne ọ ya suẹn eni ọmwa ya gbọ ọmwa. Ẹhẹn. Guide on. At all. Guide on. Mẹ ma ghi vbe ru, mẹ try ni mẹ ha mu wẹ na, enogie. Mẹ ma ghi vbe ru. Okay, now. But I am telling you, I'm not ashamed of it. I did it before. I vbe tama na wẹ ka wẹ nẹ na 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 winna. Ye na vbe ya advice mẹ wẹ ni e worry ọ winna, even ye to be e gba ne ye. I na egbe wa wọ mẹ. Okay, Esther na vbe tama wẹ wẹ igba ne ye ya khuakhua ẹbọ. Ọ wẹ igba ne ye wẹ. Iye. Eri ọ ka ma. I na ha mẹ na i ka wẹ na, but egbe wa wọ mẹ, e talk play my because e winna. You get me? I get you. Ọ ma gbe kherhe vbọ, mẹ i ghe, ma vbe owẹn ya ti na guan. Ọ vbe a ni iyan vbe ẹdẹrriọ, ma na gie. Mẹ i ghọ wẹ, mẹ na ya nẹ, what is it called? Destiny. Mẹ na nẹ ẹvbo wẹ Destiny vbe borrow 200,000. I na wa shock him. I na wẹ Destiny vbe borrow me 200,000. Wait, he no give you. No, he no give me. You know, Ẹdọkpa vbe do gboru launch ọghẹ wẹ iran donate 200,000. Launch ọghẹ. Ọ wẹ vbene irẹn lẹ kpokpo sẹ, irẹn ma miẹn igho. Ma na gie, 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 I na wẹ, owẹ, can I call him? Then, because I no know what time, because I say I come on, wẹ irẹn rhie mẹ, wẹ ra so ma. Wa rhie mẹ. Problem i rrọọ. Vbe I khian do wa mwẹ na, a friend ni ma gba wẹ fi, ọ borrow me 2.5 million eva ko. Bẹghe. Ọmwa ni ma gba wẹ fi gave me 2.5 million naira. Ni rhie eva ko. When we emwa eso rrọọ nọ, ọ wian wẹ nọ ma. They will support you with their life. Share, share. Ọmwa vbe Canada nọ vbe, ọmwa nọ wẹ make up his name. Ọ na rhie 500,000 back. That make it 3 million. Ema vbe nian na ladian ban nian vbe akhuẹ wẹ a, when you wan buy house, I no give you. Ẹ da mẹ, o wa vbe ti mẹ vbe ladian vbe nian na vbe do guan. Because ọ gele iyobọ mẹ when I needed it. Ẹ, ọmwa ne ọ ma miẹn iyobọ rhie nuẹn, u vbe, ọmwa ma mu wa rhirhi ma gbe khuọ wa, 'cause eni Sharon ti gbagbe, 'cause wẹ wa ya lodẹ ọga nọ, ya lodẹ ya rhie igho. But I will never stoop so low. Mẹ do aso eni Esther vbe the page mẹ, the page mẹ nọ ga, the platform mẹ nọ ga. It's not possible. Ne ya monetize with the live video and history. Ẹghe bounce smash. But I do eke live video, wa mwẹ gbe mwẹ. Vbene wa mwẹ gba vbe Esther vbe Destiny, wa mwẹ gbe mwẹ. Ọ bụ yẹn na wẹ camera ni mẹ. Do you know what I will do? Mẹ ya te bank manager mẹ, mẹ do possible. Dian sẹtin print a 2018 statement ladian mẹ. Yes. You remember one time when I told you I bought cream from Tondia? Yes, yes. Na the cream from Tondia. Wa not say, I na miẹn camera. I ghi miẹn camera for 4 days. Mẹ wẹ film it for never, yeah, na say, na, bros, na wetin go happen when I return back, I'll send you the money. Or na we problem no dey. Camera is 5,000 naira per day. 4 days is 20,000 naira. I wa sẹ wẹ bo, eni wa ko, ọ ma vbe tie mwẹ, 'cause I ma nọ do sẹ, nọ do tie mwẹ. I na wa send igho ni, I na vbe screenshot ẹre, I na send ẹre gie. Ẹghẹ ne iran ya mu camera mẹ, ọ wẹ iran na mu camera ni mẹ for free. Wa nọ vbe ọmwa mẹ, ọ ghi wa wẹ emwi ne ọ ma for free. Wa nọ ye Central rhie evbare, nọ ye Ikwemiti rhie evbare. Nọ khian wẹ birthday, wa do a beg vbe Facebook. Mẹ beg, I have never done it. Ọ ma khian wẹ emwi mẹ, we do it from their heart. Wa na vbe ọmwa mẹ. Mo ti pe evba mẹ kia bu egbe wa egbe a. Vbene I vbe bu eghi worry a Destiny sẹ. I know two people in Destiny. I know two people in Destiny. No a date. Esther ma say the slippers ni ya ra mo to. Nana mi ewe ku emu enu ya suan lele Esther, e humiliation. Ọ ya suan lele, lele wẹ khian vbe social media. You are not ashamed of yourself as a man. But the humiliation kí na la wẹ gbe. Ime mi wẹ fo Destiny, you are a useless man. Nah. Open your mouth when I have one man we you go ni me we ma, neni your mama ti ye me. Una vbe a lẹ khian. We wẹ na we camera ni mẹ for free. Do you have to lie to prove point? Do you guys have to lie? Because I will not come out on my social media. In China, where I will come out anywhere near to debunk it. Because on my sunu, ni me ya ewo mu ane wa, I wa gha yo ere vbe Facebook, I wa gu wa because ma gu wa ni we nu wa do yo zuore ni ma ni re social media gha, na no ni a gu wa gidi. Whereas ọmọ wọn lẹ wà kí. Ẹ mọ̀ sí ìbá bẹ́ kí ayọ̀ wẹ̀ gbé Esther. Nuna miẹn wẹ, u ma ladian do wọ vbe Facebook, egbe ọkọ. Can you just give yourself a break, Esther, for 1 year? Leave social media, rebrand yourself. Esther no, Edokpa, you rebrand your name. Get off social media. All the advice in my very the sister Biggie Biggie very your way. You are a celebrity, rebrand yourself. Don't na wait jealous, you are jealous. Hi, sister Biggie Biggie. Okay, Zuzu gone. Okay. Yeah. Sister Biggie Biggie no Asaba. Salubwa. Una wey do advice in ya. Ẹ your hey, wait and jealous. Asaba me na. Thank God you know. So many people know. Yes, yes, yeah, yes. I know you started from Asaba, I know. They money me lele we film. They why do I go up here? They me apa iwanare. I'm going to Nigeria by November. Me apa iwanare. Eyi go me have ya tiyan. I go film me yan pa. When you have the money, you don't have to make noise. Ew. Enoge, you know what I will do? I'm going to print out that statement. E matter na phone man me ya siya bodu abe e me e free e camera ni ya wi ari ye ni ya mana ari ye me. Yeah, when he can screenshot it, I will make sure you do a live video like that. He beg when ya pay 20,000 naira. Then I fancy maybe ya when ya phone web of best have Destiny. Oge abugbe e ma. Wa me wu yo bono ma be industry ni wa ata we be na u. Wa u. Bu wa u na. Iye be ni me ya ye light me ya we se. E sound me be ni ya we se, but ila na me live video ba sha no. Ni ba be kia me ba ku e na gbu wa ba gbo. Ọna Sharon ne gua o, wa bẹghe e. Ọmwa ne gua, ọ gha gua, e do aye, ọ sẹ na we wa gha video na now. Share this video. Because e Sharon ni me ya o for over the years. Before me ke ye no ra me Sharon ni. E Sharon gua no be person wey dey talk. But the no, obi ye me. Ọ gha kwe boni o, uhu o ma kwe o. It's personal, because it's not their problem. It's not their business. Stainless, we me kwa kwe bo. Stainless, we me kwa kwe bo, we me kwa kwe bo. Well, Stainless, do ve bo yo we. Nu we ya nwa se we nya. Yo na aru wa. Because eru we, your father is a native doctor. You cannot tell me that we me kwa kwe bo. Enogie. Ọmọ mi a disturb e. Go ahead. Enogie, are you hearing me? Yes, I'm hearing you, my sister. The two people I would never bother myself with is that person you are calling a name and the one that called himself Eddie Murphy. They are not two people that are They say let's even mass Eddie Murphy. Eh? Say let's even mass, say let's even levels Eddie Murphy Eddie man. Ika, ibeka, meke emi yan ni ba o ema guan. No, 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 I don't do that. But for Esther to fit say one use me shine. Iye we your fi ya me shine. Iya, your best friend or ma be ya me shine. So long, for long time, imarere guan. Until Madola na video we go guan we bo we. Iya na ya ke be obey. Ah, your man shine because a race is women, a waste of women. Or we are Sweden, Sharon, gele gele ya we wa Sweden, be use na wa for. What the hell for a great name like Sharon Obame? Ọmọ na pepe the social media. Iya re monetization me ne si ila dia. Awa se me bo me se fi wa, awa so na la dia, at least ọmọ no ale da wa la dia. I dan won. He only big up to the standard of Emanireko. Ima ona do di do hie ni ado mi eme fo we na mi ya fo na the social media. Be no ame igbi ya se. Oma be na osi me rizi can come out anytime 'cause a blogger no. She's not an actress. Ima wa first help me say okay come out na. Oh okay me I just Una share now, una share. Now we be the real actress, so we should at least behave as one. Nene boni ve e marisi no we e oye kia gwale e oye. You know we turn you all. Even Nene ne marisi. Oh, ye best friend ye na. Okay, Maris now is now Esther best friend. And you can't tell where. Well, ya fuck destiny be come out. Chalobua. Emi e mani e mu ase. Esther, oye we mani de, wa ti ya ye mani de, Mountain of Fire ne open agbera, o wa ze. Won wo ma no ti ere mi ya ze. E ni ki agbera ye ya wa ze wa no, video wa ze no. Ki ya wa ze se yo ze se de. Before I get my baby belle, e get one pastor wey me and my mom go. This year, when we a pastor so ya wa mi o ma wa post wa dey flashing. O we na mami water, na mami spirit, mami spirit. Okay, kama o ge ame. Imana wa ye ze ni wa re 150,000 re. Edi na do me we ye bere kan pie. Na do me we o ge ida me o ge o de ze. O pa kan line bo ina we matter. Fake pastor. Na we di me mi egbera ne a o sa we do kwa kwa. Ya beg mo na go sit down. Kele kele me ni ya ma. Ike do ha ma do pie. Be ma se pastor pa one day we abeg pray for me. Dream when I dream no. Okay. It is your mindset. I come to realize that na mindset na important pass for this life. Wa we na na sunu da sunu. Share this video. Wa share video now. Wa share video now. Wala oh, I dey hear you, my darling. Yo. So I go find that receipt. I will bring it out for you. You no get one thing wey destiny don. They are all liars because they get the strength to dey come out for live video. They lie. We no dey talk. That one mean say na your people still know that you guys are lying. They know, they know now. Eshetro may work it. Enu wa mo e Monica Banana because of Becky Shetro you are born destiny Vesta no ne wana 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 owu wa mo. Ebu emu destiny me tie bo nu we na cause mi ofo. Esther mu wẹ kpotọ. A lele okhuo na ne nu ya rọ na egbe. Owẹ nu ya fun lele Esther, humiliation for humiliation. O ghi miẹn khian, and o khian miẹn khian vbe video. A gha miẹn vbe nu time aka nọ. Osanobua. Wẹ ne go sẹ mẹ. Dọ gha mẹ nọ gha zuọ zuọ rre na ghe gbogbo rẹ. Wẹ mẹ go sẹ mẹ. Gọgọ a vba gbọ. Avọ mu a. Vbọ na vbe ya tama owẹ a tie ghi yẹn rhie igho nuẹn, dede emwi wa shock mẹ, wa weak mẹ. Ọ yi mẹ ya weak na. Eh? Ne iran ya fian egbe ma mwa wa nọ. And ẹdẹ ọni mẹ te oni mẹ ro bi ye. Owẹ a ti na, because ẹmẹ nẹ maybe ọmọ ado nọ mẹ wẹ, why you come dey curse am na? He must to come and not come am. Yes. Ọ sẹ na ke oni ro bi yọ ẹ wẹ, ọmọ ma worry ma gbe kọ wẹ, no ma wu na wu wẹ. Wa yọ ma fi ẹ, ẹ, ọ ma be nẹ. Ye o we de ma ni me ni bona. Me ya stand no ma me be la so, ina stand me na ya wu go ye no ya we bi. Why the fight? Why always fighting? Why? Ina ye store me ya wu go no ma from Lapo. Ọmọ ni last 2 years. Iyan odi go ni ya mu ne. Imalaja vbe Facebook ni do ta we ri e yo ko de ma. Wa ko ko wa bo. Useless set of people. Ba be kia ba bu e bu wa ba gbo. Ii, Osanobua mẹ. Ere ne matter wa sẹ na. Ẹ tu rhie igho gie ọbo wẹ na gbọ mwa, ẹ tu rhie igho gie wẹ wẹ na ya si ọmwa kọtọ. A miẹn okhuo ọkpa vbe Ẹdo ne ọ ma khuẹ mami water kua. Ẹhẹn. Ẹhẹn, iran ya ye emianmwẹ ya gie easy. Ne ọ ye de egbe ye emianmwẹ ya gie easy. Ọlọghọmwa gha la wẹ egbe. Ne ọ ye de egbe ye emianmwẹ ya gie easy. Wa de vẹ wa. Destiny Ebagwa, Esther Edokpayi, you can wake up tomorrow and they will diagnose you of cancer. Ihe dey 3 weeks in when you are. Why you people will be diagnosed. Then he tell you here because I, he even ya suffer the girl here. He very pain no pass through. Bẹghe, mẹ ma ye ya ye emianmwẹ gie ọmwa ẹ. A presenter mẹ gua yọ ni nia. I pray for all of them that have come out of social media. Who were any of here or what? Who were here you? Mẹ ma nọ sunu sef. Ọmọ mi na ya gie ọmwa ẹ emianmwẹ. Mẹ la ya social media because I don't want to do it. A page very expensive, or a best friend of it. It's so expensive. I will not try it, but I can come out on call. Wow, wow. Mẹ ma gu wẹ guan vbene a na ghi ye mwẹ. Wow. Iguan, iguan, kie maybe, where no come man, no come man. Share my video now. Una share this video, share this video. Wa gha video mwẹ tẹ mwẹ. 1,500 are watching me. I want to have 300. That was how she called on, so she take call for Enogie video because she no fit bear am again. I know say many of una never listen to that audio na make I play am. For those of una wey don listen, 'cause that day I know Pretty Price was there. Pretty Price was there. So a lot of people were there, but I just play am for una again. Una see am say they dey drag people as una dey comment so. They fit dey write all of una name down. They say Pretty Price dey comment for here, Prince Austin comment for here, Adley comment for here. They fit say, Wisdom comment. They dey write all of una name down. They dey write all of una name down. 'Cause they dey watch everybody. They dey watch everything wey we dey do. Ask me whether we no get right to take do wetin we wan do. And that day, the first day, you know say I tell una say, That, the 18 local government audio, I don see am. I don see that 18 local government audio. You know say I come dey find that local government wey the Obo come say make e go carry juju pass all the local government wey dey Edo State. I don see the audio, but I no go play am. But if una want am privately, I fit send am to una. But I no wan play am. Like, according to my friend Sharon, my page dey very expensive for Eva, I no wan dey mention that name. Eva, I no go block you now. I fair leave you for there. I fair leave you. I fair leave you, but if you talk again, I go block you. I no go only block you, I go report your Facebook, and Facebook go give you strike. No, I'm not playing it. Okome, I never hear that. See me, you never hear that audio before. See me, you have not heard it before. You've not heard it before. Today I saw it. I saw it today. I was checking through my archive. That's why the day when this my phone lost, hey, abroad na abroad, I cried that day. This my phone na machine, machine. Iwa giyan yo ne kitiyan, kitiyan ga igbofo ne, ya ga igbofo ne, ya ga igbofo ne, ya igiyan gbofo ne tin fun yan ne. Me do ladia niyan. Me gwan. Ya giyan tale mi ya no ri yan nu ya fe fo ne. Ma de we na gbo wa gbore gbore yan le leje yan wa zuo social media. Even the one wey she take insult Agbo that time. Oigele ro wi Agbo. Owe Agbo eru ni kia sef egbe wa Agbo. Owe popo na ya gbi ya la ya gbe, ya gbagbo. Anga ya gbagbo, iro ka e audio ni. Popo na ya gbi ya la ya gbagbo, iro ka e, ana Agbo, iro ka gele ajenu e. Iro ka ajenu Agbo. Me, that Agbo one I go play am. But I no play that 18 local government because e no dey good. Emma. Emma. Emma, ikpe, but ya kpoge. Where I send am go today? Ya kpoge that, no ya ro wi Agbo. Oni no ya ro wi Agbo. Ya kpe. Oni no ya ro wi Agbo, ya kpe. Oni Agbo wey dey gbe, ni wey dey gbe. Because now, the audio wey Ole Morocco dey play, na the one wey me and her take insult each other for our group chat. She bring am come out. Wetin make me bring that one wey she for insult Italy come out? Na because of wetin she talk say me say she no go fit come, she no go fit come abroad again. Erime talo, erime ta. Na make I bring that one come out say na wetin I talk. She reply me say when ori Italy, Italy no mama. I wan play that Agbo, me Agbo hear Agbo wey no tie. Aye agele wi popo ni Agbo, Agbo. Agagele gbo efo. Emma ni rie vomiting. I hate people like that. People wey no get class. Agbo and his wife Elede, they no get class o. Agbo Elede, he any class. They no get one class. They dey eat their vomit. Yeah, you know yaro your mouth for the same Elede na talk say Mr. D, Mr. D na yeye person. Ere ne make Papa Walai run from Mr. D. Yeah, you know yaro ye. Kiya kene ne SOS okpa ya fe. Unu wa ya tebo ne wa we de gbe ro e, wa ro e, wa ro e ko fun wa po e. Okay, that one wey Ole Moko for insult SOS. Okay, they review. Ona gele review le gbe aya for. I get am. People dey chop their vomit. That make am, as you see SOS, the SOS, she knows all of them are her enemy. She know. But over there, okay, we all luyan. She dey use them as tools. They come here, I play am. May I see whether na this one. Yeah, oh, no be that one. They come. Who I send this audio to? They come, they come, they come, they come. Very simple, you know. See am. Una even hear that o. Una let me know una dey hear, una dey hear am. Una dey hear am. Una dey hear am? Una hear am? Ah, una no hear. Yeah, na the audio low. Somebody say yes now. Ah, Sandra, me I play am again from the beginning. Ikosan we eri yen saka, eri yen nene mi a, gele ro vi o we ni gbe ya oko e. Owe eri yen saka. Owe eri yen saka. Odame ne mani gbe eri yen saka. Eri yen keke a. Wa mi na gbo ya vie. Agbo ya vie we na momo. Ukpo na ya gbe ale kwa ka ya gbe, aka ya gbagbo. Eri yen saka. Eri yen keke a. Ah, Osanobua agbo. Ah, she get word for mouth o. Ose we na gboje, ma ere ta gbo saka, ma ere ta gbo keke wa. Owe ni e keke wa, eri e saka. Na their mother dey talk am so. So all these things, she dey know them. She know say ya keke, she know say ya saka. Omo wa me ya kin ye. Eke oye ere kita ya ya fe kin. Oe. Just that ye need ni ye luya. Ye luya be na the tools ni ya kin. Ye ere ti ya kekwa, ye ere ti ya sakwa. Abi I wan play again, the audio dey sweet me. Dey sweet me. Ima need ni igwa gbogbo. Ono na agbo, e madam re tama na we eri e kekwa, eri e sakwa, eri e kekwa, eri e sakwa. Be play again for that. Eddie Murphy. Agbo. Me I no talk, me I no talk put. Me I no talk put. Me I play am, me I no talk put. Omi e ma so ga gbo bi e. But we don kekwa. Eri o saka. So already, o se ni ma, o se ni na se yo e because my ge o kekwa. E madam wo ta. E madam wo ta wo ma no keke no. Owo kekwa. Owo sakwa. O se ni na se yo e me no gbo se bi na kita. O se gbo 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 gbe agwo e. Oh, the only thing o me tita aṣẹ́wó, o me all that ebo tebo ebo ni igyo wa ebo ni deji. Ase ya no tulo no ya tie bo wa ya deji o, wa ya deji. Ana mere ya sunu da gi wa e. Ebo ni amere ya sunu da ye. Ebo ni amere ya sunu da ye. Because wa ya deji. So o si e ma kin ya ba e. In material ya kin. Ya is a gbog, gbog, gbog. O e de pa e were. O se de ne je na me dori kita ne bingo no ro no make na ameti. No make na kakabo agbo. Auntie ye gbo. Bingo, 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 bingo. Four nation, bingo, bingo. Keep backing. Why is there gbo, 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 gbo? Igbe agbo we. Oh, we, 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 we. I go beat you. Who you are beat? Say, let if you see me for the ground, you fit beat me. Egbe wa gbe. No so wu pupera, egbe no so ho, no lo ke gbe wo, egbe ri wo ke na la. No so wu pupera, egbe no so ho. No lo ke gbe wo, egbe ri wo ke na la. We so ge gbe we, we gbe hin wo. O kan we kan we, o ma gbon we kini ado agugun. I'm too posh for you, man. I'm too posh for you. Why is it gbo? Why is it gbo? Gbo, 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 gbo. Gbo, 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 gbo. Why is it gbo? Igbe awo we. Igbe iwo we ula wa. Maybe a madam wa we dori go nu. We ya de pampers no we pa. Or we ya de attachment ya meto we pa. So since we na wina, we wa gbo. Agbo no ro is wa nyagegu, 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 nyagegu. E do pa wa nyagegu wa la street. Ege ni ele de do awe o. Oda for me la street yo. Odo help me, oda for me la street yo. E do me aje. I know almost to say. I was a nyagegu, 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 nyagegu. E do pa wa nyagegu wa la street. O wa ke boss aso ke ya live video. My ya bere mi ya. Before you know, all la street. Because practice makes perfect. It's just practicing down. Of a co practice your talk. Or practice the real kolo. Or practice. Or wa practice every live video the real kolo. And all me kolo, all me ya kolo. All me ya kolo. All me ya kolo. So my people, I will come back in the evening. For the people wey dey come for the first time, please feel free to follow my page. Feel free to subscribe to my YouTube channel. Please give me likes and likes, likes, likes. Give me thumbs up on my Easy Concept. Give me thumbs up, and you can support me with stars on Facebook, and you can support me with super chat on YouTube. You are very free to do everything. Please share my videos and let's go and watch Enogie. I just said Enogie is live. Let's go and see what Enogie has to say, and let's go and enjoy ourselves. I'm coming back in the evening, and we're going to enjoy ourselves. I'm going to keep some, arrange some mede mede for una. Some mede mede I go arrange am for una for evening. We will take sobobo ourselves. Oh yeah, let's regardate to Enogie is priceless. Let's go and watch Enogie. I love you all. God bless you. Thanks for watching, and may God Almighty bless you. Thank you for the stars. Thank you all for watching. Thanks for sharing. Please don't forget to share this video. Share am well well. Let's regardate laba to Enogie is priceless. Let's go and watch. All right, guys. I love you all. See you all later. Mwah, mwah, mwah. Kisses. Bye bye. Ciao.